Mongya Kaming RD block ni bisingo khopjak Ramkrishnapur ADC village, Mongya Kaming 37 mile ni khoroksa takhuk, bini mung wngkha Pranab Debbarma, buphani mung Mongol Debbarma. Phiyaba takhuk Pranab Debbarma sal kwbangmani simino sak hamya thongaro kwlaiwi tongmani. Phiyaba tabuk sak hamyano nugwi nok nukhungni bororok bini takhuk bukhuk bono GB sak hamnogo twlangwi thangkha. GB sak ham twlangmani yagulo bini koktwma saimankha kidney damage eba blood group nango hwnwi. Bini blood group wngkha AB positive. Phiyaba lukurok jodi kha nangwi tongkha hwnkhe, maya nangwi tongkha hwnkhe, thansani jorao hamjagwi tongkha hwnkhe bono AB positive group ridi. Tai lukurok jodino chubana muchungwi tongkha hwnkhe account twibo bono rang puisa chubaui mano. Bini account number tei chini Kok TV ni TV screen ni bisingtwi account number bo rijaknai. Tai bini nikuma Mongya Kami tabuk bo GB sak hamnogo tai saui khwnarikha bini bwta. Phiyaba nok nukhung lukurok koikha tabuk thwi nangwi tongo. Thwi ni wngkha AB positive group. Bisi holongma bai ani mwnai kidney thangmani hwnkhe tabuk thwi donate khaina nang tongo bono. GB o phai sokphaijak. Bo khai prai chwng twlango bono Chandigarh o, aro bo hamya, Kolkata nairikha hamya, tabuk thwi donate khaina nang tongo.